Asirito kulire kombe kia IBC ekiwe chikuligerio bwake bwe chikuruko kiabage kubwatoka bene marieta ya bali baguchwekerania ane monaso kuligia ekiroge kyo director chinsemo kolengana bali bamereta matekerwe ke chizoni aho gati abo West Mugrango Nyansiongo amune chinsemo chinde nigulitukulire banyara gwanche rubena ko chaka chikambeni chiabo bosio bobo chorio bonene buracho kana starike meronge bene sana isa tumutinyo gatano limo omwako yega iriko nyara bachara director a chizoni aho buna tokumanyigwa no muri kito kurase county Nyamira Kapa Okara bago na mega yokoegwa wanjuro go kunyara ko bago chaka chi campaign rimoryoka nigo abaraya baiga bagendere ko bahaba kugokera egetambukire kiga na kugikira chi propaganda chagendere ko bachigo sara ngati bayo asetebe na gokire sana because IBC yankilire wocha kurwande keroge kyobo director koru West Mugirango abali mibande bune mubaroche gaiga bachiro so bonge elinde kushudia certificate yane nere yumonyeroche abange batebire timbwa certificate lakini ne korokia na irwe certificate rero elinde nchikoanie kerogeke tariki 28 Asamarieta Nelson Onduko omo director Kebirigo na vere cleared certificate nereye twairwono iga twaigorerwe kulingana na Daniel Otutu kurwase factory ya Nyansiongo nigo alire iranga aiseko chorwa nigara ene kibune kimereki agie chaimba chikunyara kwa bago kinya engere y'umuremi elio wekonya inchesa bali mibane nariko basaba moroche gas na bere kinko bakorere ngakie ntete moment etamuyo eyemo naende yo mwelio ebisikina igoire kire kona abali bane bagokire sana naende tamu yakabere bunango chigoswa chi reforms ningendre nimba ko bakorere gas ekilinta akorete nkegoge kora kingo chigokore tamu yane yo mwelio ningana abo igo Nelson Onduso oyoro munyakiri gukurwase ekigwandekeria Kibirigo agendere ko bagahaga gusingereranga natwe kunyara ko bagakobeko mu kyase kigwandekega kunenchira yemo yo gusireka merigie cha kurwase orogongoro rwagusi obosombi bwe chai twa improve maratufu chai yakararire tundubali none ma tukabire pakatatu dere chai trikorara tundubali naende karengo torengera tikogenda kuchimutwe tutagete chai baza 12 yalire kuri tundubali factory yaito mwese ko yerigereria ase yarenge na mabati yari condemned yakuru kwa asbestos igarengo engakie yura kini bono twa yarusiri ngochiko yakora tole twa improve ri shed twa improve machinery twa improve kerense mayo bayarari bwe factory yaito igo igepindi yake gya kabere na botora baise kusukabuya omuremie gokie ebesa yaso mubuko na sensemo yechi campaign nigo baba semerie bali bagutsinyara ko baba kurwanira ekiruge kiga kwene kibunango korabare chi campaign chomolembe obisha rira yarobono ige campaign yanzire chikora chigwa kutara 28 mutinyo yosta na inde kobwa mono esoni ye korukonya matuta masaba asengori chikora korwa ige bwate bituo bitano na bibere na inde byonsi na chikora chigwa kwororo igongo tara tore bituo byonsi to saba bali michikora egento nare gosebia aba competitors bane una toko enda chi campaign echi tigatokole chi campaign osobo toereru osobwasioku naende seke ene Kenya saa campaign buna bato ire chinguru tochaga campaign yaito tare stundubali elinda abali bamanye kigwakorete gasi mbakorengereri egasi yaone rego koni igati yabalimi habo bayikira nasaje igachinga kibacha kabene chi campaign chabo nigo baorikiro kogokiwa kwabo abayiga konyora uwancherwa egento kolengana muna barabo batogire na goteba goika abayiga batkunyara kaba bakureni gwase chabisi eri kogendera gokinya ekemeleke yagiye asebaerere oboita banyorire insere boteneri bwabo togotige mesari bere metwamanya koria rero ngo tore cha ekigima namanya koena nae guchibesa wetere bitwaro rirakorire se factory ya Kebirigo tomo support airane round ye elinda je gotabukibire bitigarite inche na gesegese na kabeto muremie myaka 30 na kogoranga ya chai eribono igana dio muno umunyakero goito Onyansiongo tea factory achie tororo na dinagurete yanga tare 28 abalimi bache bakire Daniel Otuto chikura airane Nyansiongo nanda achikotomende tongoro toirera abane sukuru omuremi obwate namba na inde obwate slip nekebande nero wake kura
na inde na bari bande barake through proxy bancherwe ekara bararikerwa marube akoroku atoni power of atoni a week before elections bareta maruba yo na abe kwase list ya register iginko reporter getaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurugega se county ya Nyamira inche gongoroko Polycarp Okara Biamono mulikito Polycarp Okara sorobochirwa senchere jo wekera